Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Matindog po ang gabos para sa opening hymn kang Novena to Santo Saint Jude Tadeos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of awfulest cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you in love for Jesus Christ, our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who give you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and may it be His will. Help me to obtain from His kindness and mercy
what I am asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food and or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know its comfort. For your love, assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuse of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, the special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, tulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan likaw, bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marahay na parataman kan sa imong linalang, dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kundi di ka namumuto na Ama. Sa mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nga maaksin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahin na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po ika-32 na simana sa ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga mas intentions, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Vic Mendoza and family, Gilbert Bugador, Mary Lalaine Grajeda, Anonymous, Eileen Espinas, Anonymous, Maria Angelina Faye Siledonio. Passed the pharmacist board exam of Antoinette Balderrama by Corazon Balderrama and family. Thanksgiving by Elisa Yanson. Special intentions of the following: Leva family, Ronald Pucamas Nibreja, Michelle Morello and family, Legson family,
Special intention for licensure examination for agriculture by Kenji Floren, Renz Puentes, Alison Herbacio. For the eternal repose of the following souls, Danilo and Maria, dulot ni Len Parcia and family, Salvador and Adelina, dulot ni Doktora Adelisa Rahinyo T. Gina, dulot Canbahelio family, Alexis Ian, dulot ni Landexio family, Rogelio Senior Corazon, Entracion and Bienvenida, dulot Canlegson family.
Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Kita nagkakatiripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tangani magkanig o magdulot ka ni banal na misa, rumdumon pagsulsulan sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, nako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, samuyang Ama, ipinahayag mo sa imong pagkadiyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi, danay na magtalubo sa imong simbahan, asin dakulpaan magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin naghade kaiba mo, asin kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo kay Pilemon. Sa kong ikinakaugma, asin ikinakaranga, na maisihan ang sa imong pagkamuot. Tahuli sa imo, tugang, natawanin kaginhawahan ang puso kan mga banal. Minsan nga ni sa ngaran ni Kristo, day akong pag-alang-alang sa pagsabi, nagibuhon mo ang sa imong katungdan, but kong makimaherak sa imong pagkamuot. Ako, si Pablo, sugo ni Kristo, asin bilanggo, dahil sa iya. Ipinakikimaherak ko sa imo ang sakuyang aki. Ako naging ama niya, mantang dinadara ko ang mga kadinang ini. But kong sabihon, si Onesimo, siya daing pakinabang kaito, alagad, mapapakinabangan mo na ngunyan. Siring na siya may pakinabang sako.
Ipinapadara ko siya giraray sa imo, asin kaiba niya, masasabi ko, an kabtang kan sa kuyang puso. Buot kukuta na nadigdisa na siya, tanganing bilang kasalihid mo, makapaglingkod siya sa ko, mantang ako nakakadinahan dahil sa marahay na bareta. Alagad habo kong magibon anuman na bakong uyon mo, habo kong piriton an sa imong pagkamarahayon, kundi dapat na maghalik sa imong rugaring na buot. Aram ko na nakasuhay sa imo si Onesimo sa halipot na panahon. Alagad iyan nangyari tanganing ikabalik siya sa imo, sagkod pa man. Bako na bilang uripon, kundi orog kisa oripon. Sarungtugang na namumutan. Mahal ko siya, alagad orog na mahal mo, bako lamang bilang tugang sa dugo, kundi bilang tugang sa kagurangnan. Kung may kahulugan sa imo ang sa tuyang pagkakauyon, ako asya nagari ako man sana an inaako mo. Alagad kung siya nagkasala sa imo o nagkautang sa imo, ako ang singila. Sa diri kong kamot ang isinisurat ko kay ni, ako, si Pablo, ang mabayad sa imo. Day ko nasabihon pa sa imong utang sako, na iyo ikaman sana. Kaya tugang, bilog ang sakong pagsarig sa imo, sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Mapalad ang tawo na nakakatabang sa inaapi, asin nagpapakakan kan mga nagugutom, ililigtas ng kagurangnan ang mga bilanggo. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang kagurangnan tinatauanin pakahiling ang mga buta, binabangon ang mga napapadungkal, namumutan ang mga matanos, sinusurog ng kagurangnan ang mga nakikihimanwa. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Inaatama nin kagurangnan ang ilo asin ang balo, alagad linalaglag niya ang dala nin tampalasan. Magahade sa kutpamanan kagurangnan, ang sa imong Diyos o Siyon, sa gabos na kapag-arakian. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus kan haputon nin mga Pariseo, kun baga maabot na ang kahadean ni Dios, nagsimbag. Ang pagabot kan kahadian ng Diyos, dai ipinapaisi. Dainin makakasabi, uya digdi o idtoon duman, hulita dapat pakatandaan na ang kahadian ng Diyos, yauna sa indo. Alagad sa mga disipulos, nagsabi, maabutan panahon na kamo magmamaabot, na makahiling kan saro kan mga aldaw kan aki inin tawo, asin da inindo mahihiling. Sasabihan ko kamo, hil nga uya digdi, itoon duman, day kamo magduman, day kamo magsunod, siring sa kikilat na minasilyab sa sarong puro, asin minadalagan sa ibong na puro kan langit. Mangyayari iyan sa aki inin tawo, sa aldaw nin sa iyang pagdatong. Alagad, magtitios ngo na siya nin makuri, asin isisikwal kan mga tawo ngunyan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw
sa imo, Kristo. Pirmi kitang nagpapangadji kan aman niya mo. Sambiton ko sa duwang inot na linya, sumasunod na mga linya, kamutabi mag fill in the blanks. So dae makasimbag, failed sa exam. Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Maluya ang simbag, garuba ko sure, nagduwa-duwa. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Tigpunan ko ang sa tuyang refleksyon sa pagsambit kan mga linyang ini kan aman niya mo ta may relasyon sa Ebanghelyo ngunyan. Igwang mga Pariseo, ang Pariseo saro ini sa grupo o sekta nin mga Hudiyo kan panahon ni Jesus, religious sect or group. Naghapot kay Jesus, kagurangnan, no arin maabot ang kahadean nin Diyos. Ang bilog na Israel naghahalat kan pagdatong kan kahadean nin Diyos. Asin sa saindang pagtubod, ang kahadean ng Diyos maabot sa pagdatong kan Mesiyas. Kaya kan haputon si Jesus kan mga Pariseo, ang simbag ni Jesus, uya na sa tahaw nindo ang kahadean ng Diyos. The kingdom of God is in your midst, is around you, is among you. Dailang ninda, aram. Daininda midbid, tadai paninda midbid si Jesus. Kay Jesus, duminatong na ang kahadean ni Diyos. Anhapot, ano palan ang kahadean ni Diyos? Siguro diit na background. The history of salvation, istorya nin kaligtasan, siring sa mga telenovela, sine o short story. Igwang theme. Ang tema kan history of salvation. Iyon panggana kan kahadean nin Diyos laban sa kahadean ni Satanas. Almost all stories ang tema, the struggle of good against evil. And in the end, many stories, ang ending, the triumph of good over evil. Arog man kaan ang istorya kan kaligtasan niya to. Kahadean ng Diyos laban sa kahadean ni Satanas. Ang kahadean ng Diyos, iyo ang kahadean nin pagkamuot. Laban sa pagkamakasadiri, selfishness and self-centeredness. Ang kahadean ng Diyos, kahadean nin katutuohan, laban sa pag-utik and deceptions. Ang kahadean ng Diyos, kahadean nin katanusan, laban sa inhustisya asin pag-api. Ang kahadean ng Diyos, kahadean nin katuninungan, laban sa ralaban, bayolensya, pag-api sa kapwa. Ang kahadean ng Diyos, kahadean nin pagkamagturugang, pagkasararo, laban sa division, indifference, and animosity.
An kahadean nin Diyos, kahadean nin karahayan, laban sa karatan, asin kasala. Inigabos na positibong aspeto na minakumpuesto kan kahadean nin Diyos, mahihiling ta sa personahe ni Kristo to the full. Taan kahadean nin Diyos, iyoan, pag-ibabaw kan kabutan nin Diyos. Ang Diyos naghadi, kung ang kabutan niya, iyoan na susunod. Pero kung ang kabutan niya, bako na susunod, dai naghahadi ang Diyos. Ang naghahadi, si Satanas, kontra sa kabutan nin Diyos. Kung sa tuyang istudyaran ang mga katukduan, mga tinaram, mga milagro na ginibo ni Jesus, ang mga events o nangyari sa buhay niya, lalo na ang sayang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, inigabos, nagtuturo sa sarong tema, uya na ang kahadean ni Diyos sa personahe ni Kristo na sa tong kagurangnan. Ta kita maililigtas na kung kita magmiyembro, masakop kan kahadean ni Diyos. Uya si Jesus, tanganing siya maging dalan, tulay, pasiring sa kahadean ni langit. Kaya kung ako unta si Kristo sa buhay ta, napupo na nangunyan na kita miyembro kan kahadean ni Diyos. Anhapot, kung kita sakop na kan kahadean ni Diyos, ang buhay ko daw, uyon, pagtaunin testimonya, pagpahayag na uya mananggad, pinaagi sa buhay ko arual daw, nangyayari na ang pag-utob kan kabuutan ng Diyos, ang kahadean nin kagurangnan. Inuntun ta daw ang pagkamuot. Kumusta man tabi ang pagkamuot? Niyaon sa puso ko. Baka ang nangungurog, selfishness, self-centeredness, bako, self-giving, sharing, kundi pagkamakasadiri. Kung ang kahadean ng Diyos, kingdom of truth, ano daw ako? Nagpo-promote man in truth o kaputikan? Mga fake news, mga utik, panluloko, mga scam. Kung ang kahadean ng Diyos, kahadean nin katuninungan, baka ako para pakiiwal. Dakulo na kalaban. Kung ang kahadean ng Diyos, kahadean nin pagkamagturugang, pagkasararo, am I a person of unity or I destroy unity in my family, in the community, in my place of work? Kung ako sarong ama, sarong may agom, alagad, bako ako faithful kay misis. And to the worst, binayaan ko ang pamilya ko tanganing, mag-iba ako sa kabit ko. Hain ang pagkamuot mo. Hain ang honesty and sincerity na yaon, karakteristik yan kan kahadean ng Diyos. Sabi ko kasubago, garo ka mo, kung arog ka ng sarong lalaki, karo arog ka mo kirigor, kabit si Lena, naraot sa familia. Sa Batang Quiapo, tabi yan kung nagasubaybay ka mo. So, pulis na may kabit, istar pa sa harong niya, so kabit niya. So, grabe ining iskandalo. Mga tugang, magayon tabi ang enot na binasa. Tadigdi pinaagi ki San Pablo, ki Filimon, dangan ki Onesimo, pinapahiling digdi in concrete ang buot sabihon kan kahadean ng Diyos kung paano ini isa buhay. Si San Pablo,
amigo niya si Filemon na pigsuratan niya. Siguro siya nag-convert kay Filemon na maging Kristiyano. Kaya dakulaon ang utang na buot ni Filemon kay Pablo. Si Filemon medyo mayaman ini. Igwa siyang surugoon ang ngaran Onesimo. Duminulag sa harong niya. Siguro nangabas si Onesimo. As in, si Onesimo nakapasiring kay Pablo, ta si Pablo nag-evangelize. Naging Kristiyano itong uripon, as in, sabi ni San Pablo, siring na siya, aki ko na, ta siya spiritual father. Dangan, si Pablo yaon duman sa Roma, kan nagsurat siya kay Filemon, nagagapo siya, napriso sa Roma. Si Onesimo, iyo nagtatabang sa iya, nagserbi sa iya, tagurang naman pati si San Pablo. Nagsurat siya kay Filemon, sabi niya, pwede kutang orderanta ka na digdi na sa nasako si Onesimo. Alagad kung abusuhon ang pagkamuot mo. Gusto kong buluntad hali sa imo. Tapa no may diretso si Filemon kay Onesimo ta siya ang master kay ito ang surugoon sa diri kan amo. Sabi pa ni San Pablo, inuuli ko na siya, sinusugo ko na siya magbalik sa imo. Bako nang uripon kundi tugang kay Kristo. Take note, tugang kay Kristo. Ang paghiling ni Pablo kay Filemon, bako hababa siring sa uripon, kundi pantay na, tugang kay Kristo. Iyo man ang maabot niyang isabihon kay Filemon, akon mo siya, bako nang uripon, kundi tugang kay Kristo. Sinusugo ko siya, kaibanan kan pagkamuot ko, kung inaako mo siya, ako garo, ako man sana, ang pig-ako mo. So, labi-labi ka importante. Ki Pablo, si Onesimo na dating uripon, ngunyan tugang na kay Kristo. Nga ta, pigsambit ko ini mga tugang, tapano sa kahadean ng Diyos, kaipuhan yaon ang respeto ta sa lamban sa ro. Kamutabing may mga surugoon sa harong, kumusta patabi ang pagtartar nindo? Baka perminidong pigdadagitan. Baka pig-api-api nindo sa dignidad. Baka kung may diit na sala, kung anong malalanit na tataramon, na ipaglingawan, tugang kay Kristo. Dinindo aram bilang mga binunyagan, parehong Espiritu ang inako ta, Espiritu ni Kristo. Magsanto Papa man, Obispo, Padi, Laiko, pare-pareho tabi ang dignidad ta. Aki kita nin Diyos, magturugan kita kay Kristo. Kaya daing diretso na ansaro maghiling na hababa o kaya api-apihon ang iba. Iyan ang pagkakaiba kang Kristiyano sa ibang mga grupo o ibang relihiyon. Gabos kita magturugang kay Kristo. Ninhulita ang pundasyon kan sa tuyang pamilya bilang pamilya nin Diyos. Iyo ang pagkamuot asin pagkaherak nin Diyos. We receive the same love and mercy and forgiveness from our God. And therefore, we should relate in the same way with one another. Kung inigibuhon ta, ngunyan pa sana, nagpuproklamar kita, uya na ang kahadian ng Diyos. Uya na ang kaligtasan na hali sa satong kagurangan.
Pagpamibi kamo mga tugang tanganian sa ko asinan sa indungatang, magkanigong akoon kan Diyos samang makakaman. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilong niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan nin sa imong apostol ni San Judas na si San Judas Tadeo, ako aan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo dapat matanos nakakaligtas danay minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakaman. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Pastor na daing kasagkoran, da imo binabayaan ang mga karnero mo. At ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo. Tanganing maataman kan iyo man sanang mga namamahala na pinapamayumos sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angeles sin santos na inguntok na minaawit kami sa imong kamurawayan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo. Maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat, binakini, dangan ni tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, naidudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubos.
kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa muyang patron, asin gabos na santos, na kaitupan nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninongan in kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinauhan kita nin katuninongan sa lambansaro. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalang kang kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaaban, tawi kami ning katuninongan. Uya sa Jesucristo ang kapahayagan kanday masukol na pagkamot nin Diyos sa katawuhan.
nagdusay kan buhay niya para sa tong kaligtasan. Paladan kita na minaako kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, that they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God.
Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganingan sa mga ginibo, sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos sa diit na paisi. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes. Nagabot po sa 26,764 pesos in 50 centavos. Anambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 3,709 pesos and 15 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 7,663 pesos and 55 centavos. Siring man, animahin ni Our Lady of Manawag, maabot sa Legazpi sa aga, Nobyembre 15 sa oras na alas 5 sa pagkahapon. Yaon po animahe sa arong ni Miss Grace de los Santos sa may ampang nin Tanchuling Hospital, Legazpi City. Asin sa Nobyembre 16, magkakaigwa po nin Santa Misa sa oras na alas 6 sa pagkabanggi na pamamayuhan kang satong ginagalangan na obispo, Joel Z. Bailon. Iniimbitaran po kamo gabos na magbisita asin mag-attender nin misa. Magkakaigwa po nin special black screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30, alas 2 aldaw nin Sabado, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi, sa AB Chara Silver Screen Cinema 1. Para sa mga maawot magbakal nin ticket, available po ang tickets sa opisina. Maawot miman pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 2,000 pesos, duwang anonymous na 500 pesos, duwang anonymous na 200 pesos, Archaga Family 5,000 pesos, donation through GCash 3,600 pesos, Regianan 2,000 pesos, Locinario and Alzaga Family 500 pesos, Jep Togores 500 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukoan sa indong mga payo sa paghagad din bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Dios na makakaman sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. Itanong niya saan sa iyang tataramon, sa indong mga puso, panoon kamo, nin kaugmahan na magdadanay, Amen. maglakaw kamo sa iyang mga dalan, danay na nakakamidbid kan matanos, asin marhay, sagkod na lumaog kamo, sa iyang kahadean bilang sa indong pamana, Amen. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakaman, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa mabuhay kitang panonin pagkamuot sa Diyos, asin paglingkod sa kapwa, sa pagsaksi na uya na ang kahadean ng Diyos. Salamat sa Para Diyos. pakantan kagurang na.